Hola profe y amigos, bienvenidos a este nuevo video. El día de hoy nos vestimos de científicos para hacer este excelente experimento. Los materiales son papel aluminio, una cuchara, vinagre, pasto y fósforo, que obviamente vas a servir. Entonces, vamos a empezar. Bueno, lo primero que vamos a hacer es poner una cucharadita de vinagre. Listo. Ahora vamos a encender el fósforo con ayuda de una luz. Ahora vamos a hacer un huequito en los dos envases, luego los vamos a unir y finalmente pondremos una bolsa para sellarlos. Bueno, luego de unos días, este fue nuestro resultado.